gars pour une nouvelle vidéo. Je vous avais dit que j'allais faire une autre partie de squishy. Là c'est mes autres. Parce que la partie 1, la partie 1 c'était quand je vous ai présenté le squishy Unipop. Là maintenant on va vous présenter eux. On commence par le premier. C'est un noir. Comme ça. C'est une patte. Le deuxième, c'est lui. La moitié, c'est vert blanc. Le troisième, c'est un rose, moitié blanc rose. Et le quatrième, c'est un bleu. Comme ça, avec beaucoup de paillettes qui brillent. Le cinquième, il brille dans le noir. Attends, il est tombé de ma main. Regardez. Le sixième, c'est lui. Moitié rose blanc. Jusqu'au-ci. Très malaxeux. Et voilà. Après on aura un rose tout court. Voilà. Après on aura un bleu blanc. Et voilà. Et le dernier, ce sera... Il brille plus que celui-là. C'est lui. Regardez, il brille. Voilà. Maintenant, on a pas fini les squishies. Là, il nous reste lui. On va vous le présenter. C'est un mini dumplings. Regardez. Il fait du bruit. Regardez ses yeux quand ils sont grands. Enfin, là, ses yeux sont effacés un peu. Mais c'est pas grave. Voilà. Ça, c'est un mini. Le deuxième mini. Voilà. Vous savez, les deux dumplings en même temps, ça fait un bruit. Voilà. Après, on aura lui. Moi, je l'ai appelé le feu. Vu qu'il ressemble à une flamme et feu. Voilà. Et j'ai un autre que j'ai appelé le Brésil. Et aussi, les deux en même temps, ça fait ce bruit. Ultra stylé. Regardez le bruit. Si je tape très fort. Ok les gars. Alors là on a fini de présenter ces squishies. Et voilà. Bon bah les gars, au revoir. Hein. Abonnez-vous. Surtout. Au revoir.